Comrade Amlong Ingti, alangli abangke Hills Party Committee Standing Committee member lo. Anparta Nirman Sramik AICC TU leader lo. Lapente pu alangli abangke Karbi Lo Charli Asong akongchunbang lo. Alangli abangke Comrade Sumit Timung. Lapen pini kadokave journalist, lapente electronic media, lapente reporter, journalist kedo-an aphanta nelitum Hills Party Committee CPIML Liberation ahin pen nanglitum aphan kachoro pajirlo, nanglitum pini labangso amei along nangchetongdun apot. Jasemet pet abangke pini a press statement abangke kedamtang tarik 15 Thangthang achiklo lapente tarik 20 an angbong labangso hithi rui Bihar arongsopi Patna alongsi labangso CPIML Liberation 11 Party Congress ameipi pedopon-iklo. Halabangso ameipi along detpi angkang pen bang 2000 sose armu chetongponlo. Halabangso angbong pen dak ilitum Karbi Anglong Hills Party Committee ahin pen sitame bang 52 delegate abangphu bangphi chetongdun-iklo. Lasi halabangso ameipi along kechengsi ajaimek abangke tarik 15 arni labangke hadak meipi mate rally si dolo. Labangso rally along a-theme abang lahenlo, Save Democracy, Save India. Labangso rally aba alamthepi pensi hadak jasemet pet bangso meipi phak. Democratic a party, Left Party, lapente guest, foreign delegates atum, guest atum anta hadak penang an abangphu atum nangchetongdun. Lasi halabangso ameipi along jasemet pet alamthepi ke lahenlo, non Bharat adet along je fascist ajakong jasemet pet BJP, RSS, Sangh Parivar atum jitu detpi angkang along non India democracy abangke kapavirji aphansi alanglitum bidi kanglim pen klembom. Sonni alamthe aputhak abangke Indian a-constitution abang ta kelar phunji aphansi alanglitum kabor-ipon pedolo. Lapente alanglitum Hindu Rashtra, Hindi, Hindu, Hindustan, labangso kepamanji, labangso a-agenda pensi jasemet pet dak dhorom dhorom ijan pachar bolo. Muslim, Hindu, lapente Christian, Hindu, lasonsi Sikh, Isai, Parsi pen chenglok penang an adhorom kirim atum angbong pen laso pachar bo sai lason dolo. Lapen anparta pini abangke kheiso atum angbong pen sitame dak abangke tribal do, Adivasi do. Kepaphihup akhei atum angbong sitame sonsi khei khei ahijan angbong, kheiso kheiso ahijan angbong kethak, labangso keplak, lahai pensi pini la fascist ajakong pu akaron ke lahenlo. Lasi ahut isi pirthe athak inut Hitler pu abangphu kosonma nangklang, alangli bidi langnok keklem rat atum aphan kachenek kaholo, lason thotsi pini dak India arlo sita labangso fascist ajakong nangkacheklang, labangso koson pensi labangso ajakong aphan chedansi parem unji ma, laso alamthepi pensi jasemet pet halabangso tarik 12 along vanglo. Lasonsi dak jasemet pet foreign delegates ahin pen sitame penang an bidi sore than tekang. Lason thotsi puthot tarik 18 arni, 18 Thangthang arni abangke, dak abangke political convention labangso pedoponlo. Labangso political convention along abangke hadak jasemet pet dak abangke Bihar a Chief Minister, alangli JDU a chief lo, Nitish Kumar nangchetongdun. Bihar State Government Deputy Chief Minister lo, Tejashwi Kumar Yadav, alangli ta nangchetonglo. Lapente Congress I ahin pen sitame Salman Khurshid, alangli ta nangchetonglo. Aphrang ex Foreign Minister lo, alangli sitame mesen pen lamthe nangjaidunlo. Lapente ha South India pen MP ada abangphu atum nangchetongdun. Lasi detpi angkang kadokave political party lapente Mahagathbandhan pusi pulo. Bihar along isi Mahagathbandhan dolo. Songkre nerkep angbong pen. Lasi Mahagathbandhan a leader atum aphan an kechohang an ke vanglang. Lasi labangso 11 Party Congress tangdet pen Bihar along abangke isi Mahagathbandhan labangso party, political party nerkep atum unite lo, je labangso fascist BJP aphan pareni aphan hadak abangke already step an elo, hadak rally ta do-etlo. Lason thaksi non detpi angkang along along labangso kabor-ipon dolo. Laso angbong pen jasemet pen CPIML Liberation netum ahin pen labangso kepangrum keklem kedam along penang an chepadukpon. Lason thotsi tarik 19, tarik 20 labangke party Congress lahai documents, draft documents amokha document pamanponlo. Laso document kepamanpon along dak Karbi Anglong a-issues mokha do. Ek number abangke 244A autonomous state. Lasi CPIML Liberation a party henlo only political party, central committee to top to bottom. Ha central committee pen aber committee an 244A autonomous state, Karbi Anglong, Dima Hasao aphan, Anglong ahavar arat aphan, Indian a-constitution along kedo ahormu 244A pivek nangji pu only political party pini revolutionary party mate, laso det pen aphi tarik 16 arni abangke all left democratic a-party a-leader atum an hadak kadokave aphan phaponsi chetongponlo. CPM, CPI, RSP, Forward Bloc, lapente Lal Nissan Party, Socialist Party pen chenglok, penang an left lapente democratic party atum nangchetongdun. Lasi alanglitum mena mena aputhak lamthe sitame nangjaidunlo. Lason thotsi Nepal pen hadak ke Nepal CPIML a-leader lo. CPM, UML. CPUML a-leader alangli hadak sitame Deputy Prime Minister kemantang abangphu lo, Ishwar Kamal Pokhrel, alangli ahin pen nangchetonglo. Lasi halabangso 16 arni abang all left atum pen labangso kachetong along sitame CPM, CPI, Forward Bloc, RSP, Socialist Party, Lal Nissan Party, lason thaksi ha Punjab pen CPIM, Phasla atum ahin pen kadokave ta nangchetong unsi halabangso arni jasemet pet labangso CPIML bangso ameipi along kepachun pamekaji aphan alanglitum ta bidi sori kadokave nangpilo. Lapente kedamtang tarik 15 arni isi a-party abangke la open stage along masi 45,000 abangphu, member abangphu atum amena party che-osi alanglitum abangke CPIML alongsi nang merge dundet halabangso arni. Lasi party General Secretary Dipankar Bhattacharya si alanglitum aphan dengponlo, pini penke party a-member pusi alanglitum aphan ghoshona kori. Lason thotsi tarik 17 arni abangke foreign delegates mate foreign chief guest, guest atum nangchetonglo. Lasi halabangso angbong pen jasemet pet dak abangke Australia pen nangchetonglo, Venezuela pen nangchetonglo, Ukraine pen nangchetonglo, Nepal pen nangchetonglo, Bangladesh pen nangchetonglo, lapente Latin America pen sitame nangchetonglo. Lasonsi penang an ke-ongdung. Ha Sri Lanka pen atum abang nangchetongdun sita, alanglitum ke visa longledetlo, Pakistan pen ta visa longledetlo, lapente visa kelongle atum an ke hadak video screen pensi alanglitum labangso best wishes nangpidunlo. Lapente alanglitum ahin pen labangso alamthe mokha ta pachiniponlo.